apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada si Jono. Aduh, jangan ditiru ya teman-teman nih kelakuannya nih. Penasaran pan dia ngapain? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Joni, Joni. Iya, Mak. Tolongin Emak beliin garam sama terigu di warung yang Po Indun. Ya, Mak, ayo lagi ngawar nih, Mak. Bocah kalau lagi disuruh nih ya. Oh, lu cepetan, ada kembaliannya no, ambil aja. Ada kembaliannya, Mak? Nah, iya no, lumayan buat makan dia, Mon. Asik. Ya udah sini, Mak, mana duitnya? Nih, cepetan ya. Jangan pakai mampir-mampir dulu lo. Iya, Mak, beres, tenang aja. Tadi disuruh beli garam sama terigu ya. Garam terigu, garam terigu. Gulali, gulali, ayo, siapa yang mau beli gulali? Huh? Ada tukang gulali. Wah, enak banget itu gulali ya. Wah, kapan ya terakhir Aye makan gulali? Ada kali 2 tahun yang lalu. Aye jadi kangen ah. Bang, bang. Iya, gulali dek. Berapaan, bang? Oh, gulalinya satunya 10.000 dek. Wah, 10.000. Wow. Kalau duit Aye segini cukup nggak, bang? Loh, segitu mah dapet 2 dek. Oh, yes, Daddy. Jadi adek mau beli 2? Iya deh, bang, beli 2 deh, bang. Iya, tunggu sebentar ya dek. Nih dek, gulalinya dek. Ah, makasih ya, bang ya. Manis banget dah, kayak masa lalu Aye. Enak banget ini. Si Joni kemanain lagi nih bocah ya? Disuruh ke warung doang lama bener. Kagak beres nih bocah nih ya. Ayo susulin dah. Jon, Joni. Ada si emak. Aduh, bagaimana ini ya? Malah duitnya tadi udah Aye beliin gulali lagi. Oh no. Aye pura-pura nangis kali ya, pura-pura duitnya hilang ya. No, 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 no. Lah bocah ngapain nangis malah ya? Apa John? Mak, duitnya hilang, mak kagak tahu jatuh di mana, mak. Aduh John, bagaimana sih malah uang mak tinggal sembang-sembangnya lagi John. Udah dah, kagak bisa masak ini mah. Udah pada kagak usah makan dah ya. Hah? Kagak bisa makan, mak. Ya udah dah, mak, maaf, mak. Tadi maaf duitnya Aye jajanin gulali, mak. Oh, aduh, no. Mak, masaknya, mak ya. Pan, kagak beres apa mak kata ya. Ya udah sini pulang, pulang. Ampun, mak, jangan dimarahin ya. Udah pulang dulu, pulang, pulang, John, John. Ampun, mak.